Hola, ¿qué tal? Hoy les traigo un nuevo video y esta vez vamos a hacer la prueba de sonido de la JBL Flip 7 al exterior. Y para los que miran mis videos, pues ya saben que hicimos el unboxing y la review de esta JBL Flip 7 y también ya la comparamos contra la JBL Flip 6. Les pido una disculpa a todos porque a veces me tardo en subir nuevos videos. La verdad quisiera ser más constante, pero pues lamentablemente no solo a esto me dedico, sino que mi trabajo me consume bastante tiempo. La verdad que sería bonito poder grabar todos los días y subir nuevos videos para ustedes, pero pues lamentablemente no se puede así. Quizá en algún día se haga realidad ese sueño, pero por el momento solo les pido de su apoyo y les doy las gracias a todos los que miran mis videos cada que subo un video nuevo. Y pues no se diga más, vamos a empezar esta prueba de sonido al exterior y así poder dar mi opinión más sincera sobre cómo se escucha esta bocina en exteriores. Esta prueba de sonido se hará con la configuración que viene de fábrica. Y empezamos con la primera canción con volumen al 50%. Y bueno, pues vamos a poner la segunda canción. Pero antes de poner la segunda canción, aunque ustedes puedan ver de cerca la bocina, la realidad es que está a 1.5 metros de la cámara. Y empezamos siempre con el volumen al 50%.
Vamos con la tercera y última canción. Maybe I'm an alien. Must be something heaven sent. Payback for the love I spent. Oh my, this time I'ma keep it gone. Stay fucked up, feel so good. High on my, the sky underneath my feet. It never looked so good. Oh my, that's right. I'ma keep it up, stay fucked up, that's my mood. Oh my euphoria. Pretty close to heaven now. Moments of euphoria. I am never coming down. Oh my, this time I'ma keep it gone. Stay fucked up, feel so good. High on my, the sky underneath my feet. It never looked so good. Oh my, that's right. I'ma keep it up, stay fucked up, that's my mood. Oh my euphoria. Y bueno, pues hemos concluido con la prueba de sonido al exterior y pues llegó el momento de dar nuestras conclusiones finales. La verdad que es una bocina sorprendente para el tamaño que tiene. De verdad se escucha muy bien al exterior. Aún se perciben los bajos al exterior y la calidad de sonido es increíble. A pesar de ser una bocina relativamente pequeña, o más bien la palabra correcta sería compacta, ya que para bocinas pequeñas tenemos a la JBL Go 4 y a la Clip 5. A pesar de ser una bocina muy compacta, el volumen final es bastante alto. La verdad es que para muchos que vieran en persona esta bocina, pensarían que por no ser una bocina grande no tendría buen volumen, y sobre todo a quienes no conocen la marca. A pesar de que la marca es bastante conocida, habrá quienes no conozcan la marca de JBL. La verdad que esta bocina no solamente se escucha con buen volumen, sino que también tenemos una calidad increíble para el tamaño que tiene. Les repito, aún estando en el exterior, los bajos se perciben de buena manera. Y bueno, pues esto ha sido todo. Espero que el video les haya gustado y les agradecería mucho que le regalen un like y que se suscriban a mi canal. Ya nos estaremos viendo en un siguiente video y pues hasta luego.